furða mig oft á því þegar ég tek eftir því að systir mín eiginkona og móðir en ekki ég. 10 gigabæta niðurhal fyrir 500 krónur á mánuði. Nógur tími. Tal. Svona á samband að veita. Orri Freyr Hjaltalín, þetta var erfiður leikur í kvöld en þetta hafðist. Já, þetta var allan mjög erfitt í seinni hálfleik. Mér fannst við vera miklu betri en þeir í fyrri hálfleik en þeir settu okkur undir mikla pressu í seinni hálfleik og bara sem betur fer þá náðu að standa af okkur. Hvernig fannst þér leikur svona heilt yfir? Nú kom þessi nýji framherji og setti mark í fyrsta leik. Sýnist þér ekki bara lofa góðu? Jú, hann hjálpaði liðinu mikið þessum mínútum sem hann var inn á og gefur okkur svona betri og fleiri möguleika fram á við. En ég var mjög ánægður með liðið í fyrri hálfleik og þar voru margir sem vildi fá boltann og vorum að láta hann ganga hratt á milli okkar. En svo snerist bara dæmið algjörlega við í seinni hálfleik. Þá hættum við að vilja fá hann og vorum bara í því að sparka hann frá okkur. Já, Haukar þeir komu sterkir til baka í seinni hálfleik og þetta pressuðu stíft eins og þú sagðir. Já, við fórum að svindla á hlaupunum bæði varnar og sóknarlega og það boðar aldrei á gott. En 3 stigin eru góð og þau eru komin heim með Hamar. Já, ég meina Hamar enginn eftir þessum seinni hálfleiki þegar mótið verið búið og við tókum þessi 3 stig sem voru í boði og ég er bara mjög ánægður með það. Herru, bara takk fyrir og til hamingju með sigurinn í kvöld. Takk fyrir. Páll Viðar Gíslason, velkominn og til hamingju með sigurinn í kvöld. Hvernig líður þér? Mér líður vel, þakka fyrir sömuleiðis. Mér líður vel núna, þetta var kærkominn sigur og við erum búin að bíða lengi eftir að fá að fagna armbelinni í klefa í deildinni og við fögnum núna og áttum held í skilið það sem við lögum á okkur í dag að ná í sér 3 stig. Palli, þið stjórnuðu leiknum í fyrri hálfleik en svo lág svolítið á okkur í seinni hálfleik. Já, alveg rétt, þetta er gott Haukalið, það má ekki taka að þeim að þeir eru góðir í hópbolta en vissulega 3 stig á okkur en ég held að við þurfum ekki að nota marga fingur til að telja færi sem þeir fengu og skoruðu reynda mark eftir kross sem að misskilningur í dekningu okkar mönnum. En varnarleikur liðsins var til fyrirmyndar að mér finnst en skorum 2 góð mörk. Þannig að það er það sem við höfum verið að berjast við að skora mörk og svona heilt yfir í leikjunum, þannig að ég er bara nokkuð brattur. Hvernig líst þér á nýja sendan okkar, Tjök eins og kalla hann svona í fyrsta leik? Hann lofa góðu? Já, ég meina blindum að ég geti séð það í þessum leik að þetta er álögur hópboltamaður, hann er sterkur, hann er fljótur, hann er flinkur, þetta er karakter og meina, hann var hent beint í djúpu laun eftir eina æfingu og skoraði mark og stóð sig bara að mínu viti mjög vel og undir væntingum. Þannig að þú ert þokkalega sáttur? Já, ég er auðvitað sáttur við það sem hann lagði fram í dag með að skora marka. Við höfum verið að berja okkur svolítið að brjóst með að okkur vanti markaskorar og ef hann heldur svona auðvitað nætti og við nýtum hans hæfileika og hann gefur okkur aukna möguleika og aðrir geti nýtt möguleika sinna líka, þannig að ég líti að vera allavega eftir þennan leik er ég mjög bjartsýnn fyrir hans og liðsins, fyrir þeirra hönd sko, það er bara þannig. Palli, enn og aftur til hamingju og njóta dagsins. Já, takk fyrir sömuleiðis.